dlau dlau lawm tab muaj ib tsob xyoob nyob rau ntawm lub luag teb, tes hav ntawd pem yog hav zoov txwv. Fab fab them li, qhuav qhuav nkig nkuav li, ces kuv tsob xyoob ntawd nplooj zeeg ntau ntau rau kuv lub luag teb ces kuv muab sua los tub pawg ntau ntau ces kuv mus hlawv peg tuaj, kuv nyob peg zuv, kuv hlawv peg tuaj, ces kub luj tuaj ces cua nplawm ces cia li mus txais rua peg lawm lauj, txais nkaus rua peg ces kub luj li luj, kuv nqa hlo kuv rab txuas mus kem peg toj los ua cas ntum ua luaj ces kuv kem tsis tau li lauj. Ces kuv ze no ces tso plhuav rau Vajtswv lauj, Vajtswv, yog koj tsis pab kuv ces ze no ces kuv kawg nkag nkuaj kawg tuag xwb lauj. No ces kuv cia qi muag nkaus thov Vajtswv li no ces kuv thov Vajtswv ob peb lus tag nrho kuv tsa hlo qhov muag saib ces nam Suav tawg tuag tag lauj. No na, kuv cia li tsis raug plaub. Ces qhov no kuv tau txais npaum nkaus li kws puab ua movie tus poob pob tsuas Vajtswv ya lug txais lawm. Kuv tau txais ib qho li no. Ho muaj ib qho ces kuv muaj ib dlaim teb pob kws nyob rua ntawm qaab ke ntxhab ntxhab, cov pob kws tab tom txij nkaus dluav phav phav li. Ces kuv lug tom ncuav tom koj lug na, lug nag hlub hlub them ces muaj tub lub nam pob zeb luj luj nyob ntawm qaab ke ces ua li cas cia lub pob zeb tu pleb luj luj xaub qos zuav lawm lauj. Ces kuv dlai ci ceev lug txug tsev ces nqa hlo rab peej mus khawb qhov nrag qaab rua kuas poob lug rua lub qhov xwb es kuas tsis xob mus dlov ntawm koj nrad ces cov pob kws lwj tag lawm ces tsis los noj no ces kuv nqa rab peej mus txug ces yuav moog yuav moog yuav moog ces kuv khawb ceev li ceev ces khawb los ib lub qhov nrag qaab ces nag nrov quas voog cua tsi xwb ces ua kua qos yeev xwb ces lub pob zeb taug hlo lug ces ntab plawg lub qhov nqeg taug hlo rov rua nrag lawm lauj. Ces kuv, Vajtswv, yog koj tsis pab kuv ces kuv cov qoob no lwj tag kuv tsis tau noj lauj, thov koj tuav lauj no ces lub pob zeb cia li nrig nkaus ntawm ko ces kuv mam li, kuv tsis tas tuav li, cia Vajtswv tuav xwb ces kuv rov loo khawb sab peg, khawb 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 lub qhov peg luj ces kuv mam li nce tos pob zeb peg tsuj ces lub pob zeb qaug rov rua peg lub qhov. Es kuv tau txais li no ntau tag tag li. Tsis tas li ntawd xwb kuv muaj mob pob zeb rua huv rau kuv mus, kuv puab muab fais hlawv, puab muab fais hlawv tag, hmo ntej tes hmo qaab tes mob kuv lub qhov ko tes kuv yuav laug tuag, kuv quaj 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 ib hmo, kuv tuaj xob cov niam tub tag huv si lawm. Ces cav ntuj kaj na kuv tsis tuag. Ces moog tsom na, puab muab maiv tsom puab tas, o, tus tuab neeg no twb tsis yog mob qhov kws lub raum ko ua cas muaj ib lub na, puab hais mas tsis tshua yog ung thư hab tab mas tom qab luj mas yog ung thư na, yog cancer li no na ces cas mob rua nplooj sab ne, mob kiag ib lub rua nplooj sab lauj. Tus no mas hais rua koj lauj, moog rua nrag Hà Nội los puab yuav tsis hlais lub sab, hlais lub sab tes tuag lawm xwb, tes lub sab tes tsis muaj leej twg hlais li. Es peb khu tsis los moog txug tsev tes muaj tes noj xwb, muaj tes hnav xwb no tes kuv tu sab heev lauj. Ces kuv lug txug tsev ces kuv tuaj leg moog pw rua tom tsev laj ces kuv quaj los ob as thiv, quaj los ob as thiv ces rov qab moog txug peg ko moog kuas puab quaj ces, o, tsis pum lub ko lauj. No na, kuv nyob tav no kuv tsis tuag. Ces txhua yam no yog kuv tau txais, txhua yam no yog kuv tau txais npaum nkaus li kws kuv saib movie es tus poob qaab tsuas Vajtswv lug txais. Es kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus muab tej no coj lug txhawb rua peb suav dlawg lub dlaag lub zug, Lub ncauj los leeg, lub saib los ntseeg tag tag li, muaj Vajtswv tag tag li cov phooj ywg. Vajtswv tsaug, tej ko yog tej zaj lus pov thawj tim khawv na. Kwv Caj Sa os, muaj tseeb tag ces koj has tias yog zaj lus tim khawv Caj Sa, kws paab tau koj, paab tau lwm leej lwm tug. Rau qhov yog txuj ci tseem ceeb kws Vaajtswv ua yos ceev na, thaum yos ceev lawm tej thaum yog tus kws Vaajtswv yuav tsum tau cev teg paab li os. Peb nyeem ib qho tom Vaj Lug Kub, Vaajtswv ua le hov rau Yausuas, Yausuas coj cov tuab neeg moog ntaus rog. Ces nyob ntawm Yausuas tshooj 10 nqe 12 has le nuav has tas, hnub kws tug Tswv paab cov Yixalayees tua yeej cov Amaulej, Yausuas has rua tug Tswv taab meeg cov Yixalayees has tas, lub nub ca le nreg rua sau lub nroog Nkebi-oos, lub hli ca le nreg rua huv lub haav, rua sau lub haav Ayaloos. Lub nub hab lub hli txawm nreg lawv le Yausuas has moog txug thaum cov Yixalayees tua yeej puab cov yeeb ncuab. Zaaj xwm txheej nuav puab muab sau tseg rua huv Yasas phau ntawv, lub nub nreg rua sau nruab ntug ntev le ib nub nkaus. Txij thaum u lug txug naj nub nuav, yeej tsi muaj ib zag kws tug Tswv noog tuab neeg lug le nub ntawd. Tug Tswv tuaj cov Yixalayees tog. Ntau zag peb thov yom ceev tes peb ca le hu Vaajtswv ces ua le kws kev txwj laug Xaiv Tsu has. Koj yog kev txwj laug los yog xib fwb ne? Yus tsis tau lawm. Kuv yog kev txwj laug xwb os niam xib hwb. Kev txwj laug Xaiv Tsu tau has lawm. Vaajtswv tau paab nwg, nwg hu kag xwb ces Vaajtswv ca le teb. Yog tes ntau zag peb hu ces Vaajtswv teb os. Tes Vaajtswv teb tes teb kag teb kag teb kag li. Taam sim ntawd lossis pig kig quas neeg lossis ib ob nub tom ntej hov xwb ces koj yeej tub tau txais le os no. Ua ntau zag ces peb thov ces Vaajtswv tas tog no, tog na, tog na, no ces peb yuav tau tog Vaajtswv lub sij hawm le na. Tes qhov kws Vaajtswv has tog tes tsi yog yuav nub puav xwb os. Tej zag 5 xyoo, 10 xyoo, 20, 30 xyoo, 50 xyoo mam tau txais los tog le os no. Ces ntau zag Vaajtswv has tas koj thov le ko tsis muab rau koj na. Koj tug miv nyuas thov koj es yuav yuav lub ntais na yog koj puas muab rau mas ib nyuag 5 xyoos xwb na yom. Yus ntsoov na peb yog Vaajtswv tug miv nyuas. Ces tej zag peb thov Vaajtswv tsis muab rau peb. Vaajtswv muab rau peb tes ua caag koj muab lub ntais rau koj tug miv nyuas tes ib plag tes yuav ua tsev kub nyab xwb mas yuav tim leej twg mas tim koj no na. Nws yuav thov yuav lub ntawd koj tsis pub na. Nws yog 2 xyoos xwb nws yuav yuav koj rab nam rag no koj puas pub rau nws mas? No, no xwb huas tsis pub lawm tes koj lu lug tes txav npawv taag no le xwb mas no na. Rau qhov tej yog Vaajtswv muab rau koj tseem yuav ua kev pem sij rau koj hab no na yom. Ces koj thov koj tub tsis paub os. Vaajtswv txhaj paub has tas yaam kws koj thov hov zoo rau koj hab muaj nqis rau Vaajtswv mas Vaajtswv txhaj le muab rau yug no. Ces yog ntau zag kev yom ceev peb thov Vaajtswv yeej teb peb os. Ces ua koj tsaug rau koj tej lug pov thawj kws hnub no koj tau has rau peb lawm. Thov Vaajtswv foom koob moov rau koj hab foom koob moov rau peb cov hu no.